tub thiab cov no ntawd, tab nplej yob tseem suav kiag 10 lab, 20 lab no. Hnub no yuav tuaj coj tus nyuj no na, coj tus nyuj no mus tu nyob rau Pha La lawm, yog coj mus tu nraus nyob tid lawm. Kuj yog ib tug nyuj loj thiab zoo nraug kawg lawm tus nyuj no. Kuj yog ib tug nyuj loj lawm tus no, tsis yog nyuj me na. Nrog ces yuav tuaj coj tus nyuj no mus tu nyob rau tid ces koj tais npaub na yom, nws yog tus tswv nyuj na, tus no na, kom nws pab khi txoj hlua rau tus nyuj no coj mus nrog kom nrau laiv xwb na. Hnub no ces nws pub los tau ntev no thiab ces ua hais ntawd peb cov me nyuam ces yuav tuaj muab tus nyuj no coj mus tu, yuav coj mus nrau nyob rau sab tid lawm. Hmo no zoo nyoog lawm, txoj zaub tuag tuag, koj yuav pab tooj tsoo qhov hlau thaiv. Koj tseem mus nrog tub nyob nyob lawm los koj ua qhov tooj qhov hlau thaiv. Nyob kom tsoo tag nrho peb cuab yeej ib thoob tsoo nplej yob. Peb nce toj pom zog loj, nqis hav pom zog nchav ib yam li koj. Koj mus nrog nplej yob, nplej yob ua tus, ua koj niam koj txiv kom nplej yob nce toj kom zog loj, nqis hav kom zog nchav. Koj mus koj ua kom tau siab, koj yuav mus ua kom tooj tsoo, kom hlau thaiv kom tag nrho nplej yob ib cuab zeej peb ib cuab zeej lawm. Kom tsuas muaj raws li neb cov ua yog hais xwb ntag lawm, kom coj mus ke kom nrau zoo xwb ntag lawm. Hnub no ces kuj yuav tuaj thauj tus nyuj no lawm. Kuj yog ib tug nyuj loj thiab zoo nraug lawm tus nyuj no. Nyuj tseem mos xwb, kub ces twb plis tsis tau tas na, tab sis kuj yog ib tug nyuj zoo thiab, kuj yog nyiam nrau thiab na. Ces hnub no ces kuj yuav tuaj coj tus nyuj no mus. Kuv ces tseem pov thawj li no xwb, tseem plis txog txij no xwb. Nws muaj mob tuaj no, muaj mob li ntawd, tub nws tsis tham ntawd. Koj phauj ces niag ruam ces niag tsis paub tham lus tag tag. Tab sis kuv tham ntawd yus tej tub li ntawd, tab sis peb sib pab plaub tsib, peb plaub caug lab, tab lawm tus tub no loj tuaj. No ces peb cov tub tuaj coj hau niam tais tus nyuj na, coj mus tu na, coj mus nrau nws xwb ces tshuav nws ib leeg xwb ces tsis muaj neeg pub tus nyuj no ces hnub no kuj yuav tuaj coj thauj tus nyuj no mus nrau no yom, tab sis mas hais tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj loj thiab zoo nraug lawm. Coj mus los nws kuj khuv xim kawg nkaus na. Peb tseem piav no na, tus no na. Kuj khi ob txoj hlua kiag rau kom ib tug yawg laus thiab tus phauj khi txoj hlua tus nyuj no, tus phauj tus tswv nyuj ces tus no na. Kuv yuav coj tus nyuj no mus tau saib na, tom ntej no ces yuav nrau tawm nyob rau Hnoos Hej na tus nyuj no. Yog ib tug nyuj loj thiab nyiam nrau.